الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Лераме вежарий, йижарий, кху чохь мел берш, дерриге марша догӀийла, АллахӀа вай вовшахкхетар шен дуьхьа дойла. Лекха волчу АллахӀа аьлла: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. ХӀай нах, шу шайн Делах кхерийла, иза ву и, шу цхьанна санах, цхьанна адамах хьакхоьллина волу. وخلق منها زوجها, цунна цхьаннах цунна хӀусамнана кхоьллина, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, цу шиннах дуккха стегарий, зударий хӀокху дуьнен тӀехь дӀасабаржийна кхоьллина волу. واتقوا الله الذي تساءلون به, эцу АллахӀах кхерийла шу, шаьш вовшийн доьхучу хенахь эцу АллахӀан цӀарций доьхуш волу. والأرحام, иштта и гергарлонаш хедорах, цунах кхерийла шу, إن الله كان عليكم رقيبا, баккъалла и АллахӀ шуна тӀехьоьжуш ву. Тахана АллахӀ къурбанца вай дуьйцур дерг, иза лазаме вай хаттарш, цхьа хаттар ду, иза къаьстина арахь, Европехь, ле кхечу миччахьа лелаш хилчий, зуда йитар. И йитар кехаташ тӀехь йитина аьлла, ЗАГС елахь, и ЗАГС дӀаяьккхина, иза йоха яр, и дӀаяккхар, цунах гонахьа хир ду вай, тӀаккха цунах долу зенаш, тӀаккха и динехь иза иштта мегаш ца хилар, уггар хьалха и ша зуда ялор дола яккхар, иза уггар даккхий шарӀехь долу хьукмашех цхьа хьукм дуй, Дала цунах и эцна йолу чӀагӀо, الميثاق الغليظ, чӀогӀа йина чӀагӀо, эцу зуда ялочу хенахь, и мах бечу хенахь, и барт бар, и мах бар, иза чӀогӀа чӀагӀо аьлла, къаьстина билгалъяьккхина ю. Цундела иза, и зуда йитар, цу тӀехь дуьненан хӀума бахьана долуш. ТӀаккха ле шайн ахча сов хуьлуьйтур дара аьлла, кхин аьлла, вайн тахана дуккха хеш ду, Европехь къаьстина и тайпа хӀумаш лелаш хиларна, цу гонахьа хир ду вай тахана дуьйцуш дерг, цунах хуьлуш долу зе, тӀаккха цунах динан агӀор, цунна хьукма дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь вай вежарша, цул тӀаьхьа цунах хуьлуш долу зенаш, и мегаш ца хилар, дуьххьара вай Ӏадлане дош лур ду, Ӏадлан, хьо вистхилахь цо. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха тахана вайн юкъахь гӀардаьлла лелаш долу и кехаташ тӀехь зуда юьту бохуш долу хӀума хӀинца вай цӀахь доладеллачух тера ду иза, ткъа Европа агӀора хьалхе дуьйна лелаш долу болх бу. Ткъа иза ша леладар леладар Ӏалашо муха хуьлуш ю иза нахана юкъахь, муьлхачу Ӏалашонна лелош ду, и луш долчу соьман дуьхьа. И сом алсам эца, я шайна тӀедогӀуш долу сом сов даккха, цу Ӏалашонна лелош ду-кх иза. Кехаташ тӀехь зуда йитина олий, хӀума леладо, ткъа вуьшта шаьш дӀасакъаьстина ца хуьлу, тӀаккха зудчо шен агӀор ша ехаш ю, стаг шайн агӀор ша вехаш ву, олий, шайн ахчанаш схьаоьцу. Цу тайпа лелаш долу и болх, иза мегар ца хилар бусулба динехь. Иза хьарам болх хилар, иза стага, стаг хуьлийла, зуда хуьлийла бусулбачо, шена догӀуш доцуш долу хьакъ даар и хилар, иза цу керстанех махка вахана и валахьа, ша бина болчу бартах воьхна и хилар, и барт цо бохабар и хилар, тӀаккха юха цул тӀаьхьа зуда йитало, ца йитало бохуш дерг, иза шеконе цо дуьллуш хилар, цхьаболчу Ӏелам-нахана гергахь и зуда йитаяла кхерам болуш, цу юкъахь цу и ЗАГС дӀайоккхуш хенахь лелаш йолу кепаш, кечдеш долу кехаташ, цу тӀехь хуьлуш долу йозанаш тхо талла доьхкича, бес-бесара мехкашкахьа, бес-бесара агӀонаш, бес-бесара кепаш карийра тхуна цу хӀуманах. Ткъа и шен хьолашка хьаьжжина, и цу хьолашах цхьадолу хьолашкахь ахь схьалаьцча, цхьаболчу Ӏелам-нахана гергахь и зуда йитаялар тӀе а дер долуш иза. Доцца аьлча, зуда йитаяла кхерам болуш долу болх а бу-кх иза лаххара барам цунах аьлча. ТӀаккха кхин а цунах хуьлуш йолу зений, боьхаллий, ирчий агӀора керста нахана хьалха шаьш дӀасакъаьстина бохуш, уьш Ӏачу хенахь, цу юккъа цхьа хан яьлча, юха церан керла доьзалхо кхоллавелча, цунах дерг хӀара мичара ву аьлча, иза цхьана кхечухьанара хилла ву шен зудчо алар, ша шена боьха къа ду цо тӀедожош дерг, шен доьзалхочун боьха цӀе ю цо ша тӀейожош ерг, ша туьллуш ерг. И доьзалхочун ала а товш йоцучул боьха цӀе, иштта дуьнен чу ваьлла доьзалхочун олуш йолу цӀе. Ткъа иза хӀокхахь нанас ша, цу дас, нанас, цара шаьш тӀейожош хуьлу. Юха кхин а цу керста нахана хьалха оцу соьман дуьхьа харц дерг дийцар, нах Ӏехабар, тӀаккха цу соьман дуьхьа керста шех кхардавар, цу керста нахана дош хетар доцуш, оцу соьман дуьхьа бусалба наха лелош долу и хӀуманаш оцу кепара лечкъаш, осал бовлий, и сом сов даккха гӀерташ, йитина а боцуш, дӀасакъаьстина а боцуш, дӀасакъаьстина бу шаьш бохуш, юха Ӏедал, дара хӀума нисделча, ара лелхаш, диван кӀел лелхаш лелош долу и бусалба нехан, бусалба дина дойуш долу сий, иштта кхидӀа а хир ду и зенаш, хьолашка хьаьжжина, мехкашка хьаьжжина, я нахана тӀеӀиттаделларш алсам довза а, талла а долалахь. Ткъа цу юкъахь уггаре коьрта дерг, и шена догӀуш доцуш долу сом, хьо керстанех махкахь хилча, цу махкахь хӀоттийначу низамехь стаг ша валахь, зуда ша ялахь, хӀокхунна а, вукхунна а леррина цара луш ахча далахь, ткъа шу дац, хӀара стаг, зуда, масала, ша шена Ӏаш дац, дӀасакъаьстина бац. Амма и ахча, и сом даккхархьама, хӀокхара шаьш дӀасакъаьстина бу олий, и кехат кечдой, и сом даьккхича, и хьайна ца догӀуш долу хьакъ ду ахь дуург. И хьайна ца догӀуш долу хьакъ ду ахь, хьарам даьхни ду ахь дууш дерг, и хьарам даьхница кхиош хьайн доьзалхо ву-кх ахь. Ткъа цу хьарам даьхница кхиийна волу доьзалхо, юха цунах хьуна хӀун доьзалхо хир ву кхана? Цу хьарам даьхница ахь цунна тӀедиллина долу дилха, цу хьарам даьхница ахьа хене ваьккхина волу и доьзалхо, иза ахь айхьа кечвина Далла дуьхьал ваккха. Ткъа Далла дуьхьал ваьлла волу доьзалхо, хьуна цунах муьтӀахь доьзалхо, хьан бӀаьрг боккха бийр болуш доьзалхо, хьуна беркат дохьур долуш доьзалхо цунах хир а вац. ТӀаккха иштта цу ирчаллех, цу и мигира ца хилар бахьанашаха чӀогӀа коьрта долу бахьана дара иза, и цхьаъ ахьа хьайн догӀуш доцуш долу хьакъ даар. Оцу хӀумангахуланий, и йитар бохуш долу и кехаташ кечдар, цу цӀаргахуланий, цу хӀумангахуланий, ахьа и хьарам рицкъ ду ахь хьайн догӀуш доцуш долу. Иштта и хьайн доьзалийн гӀуллакх, и хьайн хӀусамненан гӀуллакх йитар, ца йитар бохуш дерг, иза шеконе диллина а ду-кх ахь лаххара барам, йитаелла, ца елла бохуш долу хӀума, йитаелла а мегаш долчу кепара шеконе диллина а ду-кх ахь иза. ТӀаккха со хан дӀаели. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ӏадлан, АллахӀ диканца бекхам бойла, АллахӀ реза хуьлда, дика билгалдаьккхи. Султан, хьо чохь вуй, хьо вистхила? Ва Ӏалайкум салам. Марша догӀийла, вежарий. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. АллахӀ реза хила шун, вежарий, Дала диканца бекхам бойла. ХӀара вай юкъадиллина долуш долу хаттар, бакъдерг дийцича, бусулба нахана юкъе яр санна долуш долу хаттарш юкъе дилла ца эшуш, цулала боьха нахана юкъе даьржаш Ӏадат дан яра. Аккха вай хьала иштта долу хӀума нахана хьеха дезаш, наха оцу хӀуманах ларбалийта безаш тӀедаьлла кхера. Аккха тахана вай цецдовла, цхьа керста саго хьа а хӀоьттина, вай Къуръан дагийча АллахӀе дош сийсаздан иза гӀоьртача цецдовла вай. Хьажахь хӀара муха ву хьан, хьажахь кхо лелорг аьлла. Делахь а, ша долу цо иза дар бахьана вайгахь дан. ХӀунда аьлча иштта долуш долу белханаш вайгахь лелар бахьана долуш, иштта долуш долу хӀуманаш бусулба наха леладар бахьана долуш. ВаллахӀи, ойла йича, ойла тӀехь ца кхиуш, доккха хӀума ду иза, нехан махка а вахана, церан сом бахьана долуш, шен дезала и сом даккха оцу хӀуманна тӀехь лелабар, ай гӀазкхийн маттахь аьлча, использовать бар. Оццул сага гӀиллакхах вуха муха вуха те аьлла, ойла йойту цо. Шен адамага шен сий а хуьлу, шен лархӀам а хуьлу, аккха и шадерг а дохош оцу керста нахана иза ховш долушехь, иза ха ховшехь оццул харцо цо йийцар, тӀаккха иштта дайюс саг муха хуьлу аьлла, ойла ян оьттача, ойла тӀехь ца кхиуш хӀума ду-кх иза. Аккха Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يأتين على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال أمن حلال أم من حرام». Боккъала нахана тӀехь цхьа хан йогӀур ма ю, саго ша ахча, рицкъ мичара доккху, иза хьонал дан я хьарам дан цуьнан терго еш иза хирг ма вац аьлла. Аккха хӀокху хьадисо вайна хӀун гойту? Гойту, адама ша доккхуш долу рицкъ иза хьонал дан, иза хьарам дан, цуьнан бала кхочуш хила веза иза. Бала кхочуш хила веза иза. Аккха и сома оцу агӀор деккхача, цхьа шеко яц, иза хьарам дойла. И сома оцу АллахӀа Делаца ловзар санна хӀума ду иза, хӀунда аьлча никахь боху хӀума иза Делан шарӀангахьара цхьа хӀума ду иза. Аккха АллахӀа Къуръан чу хьа боху: «لا تتخذوا آيات الله هزوا», боху. АллахӀан аяташ ловзаре ма дахкийла аша боху иза. Цу маьӀна деккхача, оцу аяте вай маьӀна деккхача, вайн билгал долург хӀун ду, оцу АллахӀан динехь долуш долу хӀума, цуьнца вай ловза мегарг ца хилар. Ловза мегарг ца хилар билгал долу вайн. ТӀаккха никахьа АллахӀан динехь, оцу никахьас дуккха а хьарам долу хӀума магош бахьана ду-кх иза. Оцу никахьаца, масала, велла стагана мирас дӀасадоькъу, иштта бераш шен дена тӀедазадо. Цунах хьарам долу хӀума хьонал деш и никахь дича бахьана ду-кх иза. Делан динехьара Дала шарӀа дина цунах дайтина хӀума ду иза. ТӀаккха и Делан шарӀа иштта долуш долу лахара хӀуманаш тӀехьа леладар, использовать дар гӀазкхийн маттахь аьлча, боккъала а, игира а гӀийлох лахара ийман хила дезаш, цу тӀе даьлла-кх и хьал дуй. Цундела бусурба сага оцу хӀуманах ларвала веза, иза боьха Ӏадат хилар бахьана долуш. Иштта игира а цунах хьадовлуш долу зе хӀун ду хьуна аьлча, оцу хӀуманно игира а сагана Ӏаткъам беш, иштта бусурба нахана Ӏаткъам беш долу хӀума ду, и хӀума дияса бохуш долу хӀуманна тӀедалар. Ай шен дезалаца бала ца кхачара оцу хӀуманца. Иштта и керст нахана хьалха шен дезалаца эмгаралла, ревность церан ца хилар. ТӀаккха и сом бахьана долуш. ТӀаккха и ревность бохуш долу хӀума иза хаза гӀиллакхехара, бусурба саге хила дезаш долу гӀиллакхехара гӀиллакх де иза. ТӀаккха Абу ХӀурайрат хьадисангахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «إن الله يغار وإن المؤمن يغار وإن غيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله عليه». Боккъала АллахӀа эмгаралла лелош ма ву, иштта бусурба сага эмгаралла лелош хила везаш ма ву иза. Вай ревность хила езаш ма ву иза. Боккъала АллахӀа ревность ма ю бусурба сага АллахӀас хьарам дина хӀуманна, иза цо дича, иза цу тӀевеача. АллахӀа иза цуьнгара дезаш ма вац бу. Иза дезаш ма вац бу. ТӀаккха имаму ШафиӀи, иштта Хьанбал мазхӀабе ревность йоцуш волу стагагара шахӀадат къобалдеш а дац, и цуьнгара тешалла къобалдеш а дац. Цундела цхьа а шеко йоцуш, и вон Ӏадата оцу никахьаца ловзара, оцу никахьаца ловзара, иза оцу тӀедоьдуш бахьанехара бахьана да иза, ревность ца хилар, хӀунда аьлча вайн дуккха хазанах дийцаш. Ӏедал хьадогӀу, тӀаккха Ӏедал хьадаьаш цуьнан зуда бухахь хуьлу, бераш царна важа вада везаш, цхьанхьа коьрах ара кхоссавала везаш, цхьанхьа диван кӀел эккха везаш, цхьанхьа тхов тӀе чу кхоссавала везаш, иштта долуш долу хӀуманаш эга, оцу хӀуманно бусурба нехан хӀайбат охьайожайо. Иза ревность ца хилар ма дай иза, хӀунда аьлча Ӏедал шен хӀусамнана йолчу, шен бераш долчу чудойтуш, хьожуьйтуш тӀаккха, иза ревность ца хилар билгало ю иза. ТӀаккха цигахь цул тӀаьхьа кехаташ кегадо, и цуьнан хӀусамнана цига дӀаяха еза, хьайн дуккха хӀуманаш ду цу юкъе доьлхуш. Цундела, Ӏадланас ма-аллара, цу хӀуманна хьала, цу хӀусамнане, оцу хӀусамдена юкъе долуш долу никахь доьхна я ца доьхна аьлла, Ӏелим нахана юкъе къовсам боьжна хилча, цо гойту иза мел доккха хӀума ду. Цундела иштта долуш долу хӀуманах бусурба саг ларвала веза, боккъала бусурбанийн гӀиллакхехара дац иза, могучу агӀора бусурба сага оцу хӀуманна гена вала веза. ТӀаккха со ваьлла, АллахӀ реза хуьлийла шуна. Султан, АллахӀ диканца бекхам бойла, АллахӀ реза хуьлийла. Кхин цхьа вистхуьлуш вацахь, цхьа жимма аса тӀе ду цунах. ТӀаккха аша билгал ма даьккхира, зуда ялор, иза шариӀатехь уггар даккхий ахкамашех цхьа хьукам дуй, зуда яларций дуккха хьакъаш тӀе а дуьйш, оцу стагана, зудчун, иштта, вай ма-аллара, уьш кхийра болу нах вовшийн хьанал хуьлу, тӀаккха цхьацца хьакъ урдо даларций, ирс хьаэцарций, и доьзал ден цӀар тӀе бахарций, кхин дуккха ахкамаш тӀеэккха и зуда яларций. Иштта и зуда йитарций, цунна тӀеоьгуш хьукмаш ду. Эцу зуда ялор, йитар тӀехь, цундела Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, забар ян магийна дац, тӀаккха аят тӀехь ма-аллара: «ولا تتخذوا آيات الله هزوا», и зуда ялор, йитар дуьйцучу хенахь, и АллахӀан аяташ забарен ловзаре ма леладе, ле ма леца аьлла. ТӀаккха кхечу хьадисехь Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоъ хӀума ду, цара баккъал аьлчий, баккъал хуьлуш ду и, тӀаккха цара забарен аьлчий, баккъал хуьлуш ду аьлла. Иза зуда ялор, йитар, зуда йитинчу хенахь юха ялор. ТӀаккха эцу хӀуманаш тӀехь забар ян магийна ца хилча, къаьсттина дуьненан хӀума бахьана долуш, кхин хьарам хӀума дархьама, хьарам цхьа ахча тӀекхетар дара, ле дуьне цхьа кхечу муьлхха цхьа балхана шен аьтту хир бара аьлла, и тайпа хӀума дара, кхин чӀогӀа хуьлуш ду, и цунна къа кхин сов тӀекхеташ ду. Иза динехь мегаш дац, хьарам ду, цу юкъадогӀуш, вай вежарша хьахийна, и дерриге хӀумаш юкъадогӀу цигахь, хӀилла леладо цо цӀа далахь. Эцу ша вахана махкахь бина болу бартций, эцу барт тӀера царна харцдерг дуьйцуш, хӀилланций кхин сов ахча эцархьама. Харцдерг дуьйцу цо, харц тоьшалла до цо, хьарам агӀора и даьхни хьаоьцу цо. ТӀаккха нагахь санна доьзал хилахь, я вуьшта и боьха цӀе шайна, шен доьзална, эцу керстанахана хьалха и боьха цӀе кхуллу цо. Иза йитина ю. ТӀаккха и аьлла, цул тӀаьхьа и йолчу воьдуш, юха доьзал хилла, и дерриге уггар эхье, бехке адамо кхечо аьлчи, ЦӀа а магийтан мегар доцу хӀума, дуьне хӀума бахьана долуша, цунна реза хила, и цӀе шена тӀе кхуллуьйтуша, чӀогӀа эхье, иштта хӀума ду-кх. Кхин совнаха бусулбанех вон цӀе йоккхуьйтуш хӀума дуй, тахана, эцу хӀуманах, и мел дукха ахча хиларх, и мел дукха дуьненан хӀума цига тӀедогӀуш хиларх, бусулба стаг дан йиш йолуш, дан мегар долуш хӀума дац, и кӀеззиг хӀума дац, зуда йитар, ялор боху хӀуманна тӀехь. Цундела вайга ладугӀуш болчаьрга, кха массаьрга насихьат деш вай билгалдоккху, и тайпа хӀума тахана, ахча сов хир дарий, кхин аьлла, шен сий, керста нахана хьалха шен сий дужош, шен вон цӀе йоккхуьйтуша, вон масал гойтуш, хьарам агӀор ахча а дууш, харц стаг дуьйцуша, и хӀума муха дийр ду бусулба стаг. ТӀаккха АллахӀа вайна хӀиттийна дозанаш ду, и дозанаш тӀехь вай лардан дезаш ду, цу тӀера дегӀадолу бакъо яц вай. Вай хаза масал гойтуша, вай бакъдерг олуш, харцдерг ца дуьйцуша, дика масал хила дезаш ду керста нахана. Вай и дӀа а къовлавелла, тӀехьаьжча хаза бусулбанех куц долуш волу стага, эцу керста нах муха цӀе йоккхур ю, тӀаккха бусулба динах церан муха ойла хир ю, вай цунна ойла ян еза, вай деш долу хӀума де вайна къа хилла а ца Ӏаш, и керста нах вай окху динах хера бохуш, церан дог йоккхуш елахь, кхин доккха къа хуьлу-кх. Лекха волчу АллахӀа эцу къиношех, эцу хьарам долу хӀуманашех АллахӀа лардойла вай. ТӀаккха вай деш дерг дерриге АллахӀа шен дуьхьа дойла. ТӀаккха кхин цхьа а вистхуьлий, вежарий? Абу Малик вон чу. Абу Малик, ахьа тӀетухий цунах лаьцна вистхуьлий хьо? И хеш вац, меттиг цунна кхин цхьа а вуй вистхуьлу, вежарий? ТӀетухий цхьамме ма? Цхьа а вист ца хуьлу ас, цхьа иштта тӀехьа цхьа хьадис дийцур дара. Нан дийца, Султан, вистхуьлу. Вай хьалха а хьохайра и хӀума, цхьаболу наха хӀун до хьуна аьлча, и хӀума хьийзадой, хьийзадой, керстанех махка бу кехат бен ма дац иза, хӀара де, важа де, минехь динарг дуй иза бохуш, шайна цунаха цхьа бехказлонаш а лехуш а тӀехьалла и хӀума мега аьлла, эц тӀедоккху цара иза. ТӀаккха оцу наха и хӀума дешначаьрга, боккъал бакъ болуш болу Ӏелим нахага и хӀума хоттуш а ца гина вайна, я цаьргара ца лоху цара жоп. Къестана цхьа тамашийна фатаваш луш болуш болу нахана тӀе а боьлха, цара мила хӀу агӀор хьийзадой, хьийзадой иза магочу тӀедоккху иза. Амма вайна гина дац цхьа боккхий Ӏелим нах и хӀума магош, я иштта атта лелар, я иштта бусулба нах чекх ца дайтар, и хӀума вайна цхьанна Ӏелим стаг дийцуш хезна дац. Акха Дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу дешнаша тоьар ду аьлла хета суна корта болуш волу стаганна дӀалаца. ما بال أقوام يلعبون بحدود الله ويستهزئون بآياته. طلقتك مثلا، راجعتك бохуш. Иштта хьадуьйцу кхара, Дала Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун бала бу те боху оцу къаьмнийн, АллахӀа дозанаш ловзуш ду. ХӀу ما بال أقوام аьлча, иза човхош, царна тӀехьа Ӏазап хиларна, и хӀума нийса доцуш, оцу хӀуманна инкарло еш иштта олуш ду хӀара дешнаш Ӏарбийн маттахь. АллахӀа дозанаш ловзуш бу уьш боху. ويستهزئون بآياته, АллахӀ аятех кхаьрдаш бу. Цул тӀаьхьа и дешнаша долийначул тӀаьхьа Дала Элчано хӀун боху? Цара олу боху, ас йитан хьо, ялийна хьо, йитан хьо, ялийна хьо, и хӀума кел-кел дохуш, оцу хӀуманца ловзуш, оцу хӀуманца ловзуш бу уьш, цкъа дӀаяхийтан, цхьа атта хета и дӀаяхийтар, хьаяйтар. Иза ду аьлла, иза ду аьлла, белгал долу вайна окху хьадисангахь. АллахӀ аяташ ловзар, АллахӀ дозанаш хоьдадар. ТӀаккха и вай дийцина долуш долу хӀума кехат тӀехь цхьаъ язйо, юкъахь шайна лелош дерг кхин хуьлу, доге цхьаннахь кхиниг даза. Иза цхьа шеко а йоцуш, окху хьадисана бух догӀуш хӀума ду иза. Цундела хоттуш долуш долу хӀума, оцу хӀуманна охьа волуш волу стаге хатта деза. Луш долуш долу фатва боккхий Ӏелим нах хьа а даьлла, цул тӀаьхьа и хӀума дӀакховдада деза дуй. и хӀуманаш хьийзош болуш болу нах а тахана дукха баьржина, цундела бусалба стага цу тайпа болу нахагара фатва эцарна ларбала беза. ХӀунда аьлча кхерам бу уьш боккъала а Делан таӀзар бух бахка. ХӀорш доккхий хӀуманаш ма ду хӀорш, кегий жима хӀуманаш ма дац хӀорш, вай иштта атташ леладан. ХӀокхо аьллера, минехь динчо аьллера бохуша, хӀашта долу хӀума боккхий Ӏелам нахага юха а ца дерзош. Иза юха ца дерзадар бахьана долуша тахана атта хета вайна. Вай хьалха хьагӀийла иза цхьа дас дина, хӀара дина дац, цхьа нахана хьалха кхуьнан мах охьабожийна, оцу тӀе даьккхина хӀара бусалба нах. Иштта хӀума ду, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. АллахӀ реза хуьлийла, АллахӀ диканца бекхам бойла. ТӀаккха кху тӀехь, Дала мукъ лахь, дӀадерзор ду вай, тӀаккха доцца вай вежарша билгалдаьккхинарг, иштта хӀума и кехаташ тӀехь цигахь зуда йитина алар, иза мегаш ца хилар, и хьарам хӀума ду, иза хьарам хилар массо а, цуьнан бахьанаш вай билгалдаьккхина, бусалба стаг шен хӀусамнана оццала, АллахӀ вай чӀогӀа чӀагӀо а эцна вай дола бех болу хӀусамнаной, дуьне хӀума бахьана долуш хӀара сан доьзал бац аьлла, цаьрга кехатехь и яздина, баккъал дӀакъаьстина волча дуьненан хӀума бахьана долуш и хӀума дарра чӀогӀа даккхий, вон хӀуманашеха, чӀогӀа вон хӀума ду-кх и, цундела массаьрга и мегаш ца хилар, цунах вай лардала дезаш хилар, вай и къиношех, даккхий хӀума къиношех, и вон Дала хьарам дина хӀуманех вай ларделчи, тӀаккха вай хьал тӀера дикачу агӀор хуьйцур ду, вай дина долу доӀанашна АллахӀ жоп лур ду, вай ша реза волу эцу нийса некъа тӀе кхачор ду вай. Нагахь санна вай Делах кхоьруш, и Делах кхерар бохург, и Дала де бохург дар, цо ма де бохург Ӏаддитар ду. Лекха волчу АллахӀ шена муьтӀахь долчарах дойла вай. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ТӀаккха вежарий, кху тӀехь дӀадерзор ду-кх, Дала мукъ лахь.